Amailon puyagi manung chanba ahakpa laiwatiwa mayamgi dimangi matungin na pantoy bi imagi iratgi matangda kara hapchari ahanba maktada maitei yeksa mayam khwai pumna makku aina aigi YouTube channel asida mayam bu taramna okchari kanglaicha mayam na aigi YouTube channel asibu like share amasong subscribe tawiduna aibu tawna apibagi damak mayam bu aina hanna thagatchari maitei macha kanglaicha mayam khwaigi khara khajitang oirabachu mateng khara tawjaba ngamnaba thangjariba khongthang asida mayam su sarug yabibagi damak mayam bu aina kanglaicha ama oina hanna thagatchari maitei macha kanglaicha khoi masel amana amagi thawna hapkatbagi hainabi puraknaba hotnaminasi ngasi mayam khwai pumnamakki mafamda aigi oja guru singgi thongjaldagi aina tanpang jarakpa haijarakpa khangjarakpa amailon puyagi oiba ahakpa laiwa tinwa ipa ipuna chatnaramba khara thabjage aina yamna khangi haibagi wafamdi nachade aigi pandamdi aina aigi oja guru singdagi phangjarakpa khangjarakpa kayabu kanglaicha singgi khara khajitang oirabasu mateng khara oiba yagadra haiba khanduna mayamgi mafamda thamjabani haujikki matam asida asuk luraba senglaba ipa ipuna thabiramba amailon gi kanglon kayasi sendal lambida kanagumba kharana sijenaba thengnaje asigumba lamchat sajada si tawbidabana phagani hakchangda laina laitung pangani aina thamjaba wahi wata kaya asida soikhiba lankhiba hayoidaba haidokhiba haigadabana hayoudabana chingba soikhiba lankhiba wahi karal chatkhiba kaya yaurabachu mayamna maitei yekcha amani khallaga ngapiyu haina mayamgi mafamda aina hanna khurumchari adudi ngasi khangminarasi panthoibi ima khurumba irachaba laiwa waheidi ahanbada yakairo ha tampha wangam lon panthoibiyo inung ngale wa ngale leirakaba san nga launare tautha chingoi ngamulle huithau laba chi phengle yangdo babu chidam le chingkhai langdi laina ahumna hulakle charoi tu khonglakle loibi henba amobi thingbai ningthau pauhan chek kairoi lanna paujele lokta othum thumbi cha cheklana tum yakai rakle inung su ngale wangale yoi mayai sana khomadol atonba nokpok mahau chingda angan basu king kunga rakle narairem nakhul khombuk len achangba taujing khudol karakle singil leirangi leipop anaubana leihalle ninghan phaijuk phina kangbiro sana kakhal tharak leina haidoklo khomlen pambi mikaplo chingu khoyum hauro amuk khangminarasi panthoibi imagi thauni rol laisol ki matangda hong si dabi panthoibi kobi imao khoyon phaitang laubi korau nongmai hanbi malem laimai hanbi mapan tangsakta madu mitha dabi wangamlon panthoibi sama leima namoinu monpu leima taipangnu tampha sayon ayambi leimarel taretki luchingbi punamakki mamani tujing luchin thairibi wagei hinau saribini khoyum laijing soi pamel uyung khada watembi maira mangal kabini sangai nungda leiraga kaken angau bana
ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯤ ꯃꯀꯨ ꯊꯣꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯅꯔꯤꯕꯤ ꯏꯁꯥꯏ ꯆꯐꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯅꯤ ꯑꯍꯣꯡ ꯇꯠꯇꯕꯤꯅꯤ ꯑꯊꯣꯡ ꯇꯠꯇꯕꯤꯅꯤ ꯑꯔꯥꯏ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯇꯥꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯀꯪꯗꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯆꯨꯞꯂꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯈꯝꯂꯥꯡꯕ ꯇꯂꯥ ꯎꯌꯣꯛ ꯀꯣꯟ 우리복 공사야 고용 라이pun시 란추 징나 뭉다 땀파 나톰 왕을비 에 땀파 왕음 론 반토이비 이마 고비 하 이마 이베 마 반토이비 타이펑 말랑 살리비 사나 판발 오이리비 사나징 징돌 ngal리비 타이펑 옌부 훌리비 말렘 람자오 오이리비 yumda leiraga yum leima silda tongle leima loksing maira oibini ising thakta leiraga irai leima kaubini lamlak tabu leiraga satna deng taraga lamleima bu oiribi tarang ising da chaubini nuksit tarang khombini atiada satbini maiton thakta khausabi malim leimagi mayoni he panthoibiyo 나자 나나이부 요피 탁피바니 예쁘 따렛 꼴리비 사라이 따렛 낙리비 홍시르비 랑엄 피랄 바이리비 나밍기 사나 농캉릭 거우레도 반토이비요 나자 나나이 상부 제 나자 나 타곤 비유 분시 농상 나나 빠나우 싱나우 따한 비유 산곤 나이곤 탄바 오헨 비유 타우잘 비유 아시 하이드나 반토이비 이마기 미케롤 소자 통미저가니 아무 강민나라 지자나빵 아시기 라이와 와헤기 강로라시 반토이비 이마 이랏나바 코롬나바니 라이파키 싱자푸 이사이푸 아마 이마 반토이비기 레이팅기 바이넥 이나피 강세 리쿠지 쿠독 나종 가쟁레이 헤룩땅가 바나땅가 아텐포 빠나우 싱나우 라포이 라팡 정톡바 파우 자롱 토이딩 아무바 쟁 카라 띵토 마톨 카라 랑타이 마톨 따렛 레이 다이렐 뿡파이 노폭 온바 라톤 아시 장가니 아한바다 이싱 자푸 이사이 자푸다 셀 루파마 사나마제 루파마제 합두나 이사이푸 Kinduna hairam leiram haikat leikat tamu aten pot kaduna maira mekruk katlu aduga nahairol naseng mu nahairol naseng ba loiraga asigi haitha leitha pumnamak si loiraga panthoibi imagi yakairo laiwa asi sonduna ahan bada panthoibi imaibu yakayo yakaiba loiraga thauniro laiwa wahe 아시 소 하이두나 반토이비 이마다 통미저워 따이뻥어 아묵 강민나라시 사도통바 소르호이바 소르자닝자망 삼나다바 파나나바 회강라이 거와 라이나 라이통기 구름나바 라이와와이 아왕 거구 아suppa 로이바나이 쿤다 아한바 사릭 마반 타리바 나하티 이한 한바다 구루나 약함 로이 따렛 사로이 ngaroy 라이 코티 쿤트라 훔도이 야우나 putok tu나 로이비 징기 징돈다 콩다 쿤다 한키 Layrak matong aduda layrembi layremba singna wakay hi tongduna tarang layja ipakta laktuna nongmai ningthogi loibi ching nongmai ching tamlai mathaw na phaba pangan ba lai amana chingnung hutta ising adu thadaki Kogru chingi tikthakta layamna harau mathoi kaduna haugri hangen sak sonki 시진 나라바 모라 부크리 따라니 토이나 징바 꼭렌 오이두나 강나두나 레이리 마담 마두다 따와 후이나 라얌 나코이기 따코이다기 마타 자다 니자키 거브루 나항나 라얌가 따나라가 따와 후이나 니자바두 삐키
Hey kauru nangdi monu mioi bagi damakta ngak sen ba oina thamli ba tau ba huina khundin ba aduda khong duna ni bada pibi khido khangja haijada duna monu mina nangonda aran ba khara langja rubana sor thabet thabet hon duna ayo nahe ba adu oire madugi damakta guruna katlu takba tauba adu huikang saraga punduna nangonda nanayasina ayon aran ngakpinaba haijari ngasidagi nanay gi masada pangliba khapliba nikliba sor chauriba asi kokhan biyu guruna lay matu angauba ahum cheng mut ama huigi mahut malem laisana saba tauba huibu huikang semlaga katlu takwa du haujikti hau mai bana natinjak pirabani masi charaga tinyet pa layet pa pumnamak kokpiyu lai kokpiyu tincheng biyu hey khana chauba wangbren nahakti kaurugi manau lupani do nangna matam mamada guru da haija khibadai monu mioi bagi masabu nangna tan khibadai haujikti mioi bagi masaga nangna tan khibaduga chap manaraba guru da haidana nayambada katle nayamba kauruna tauba huyasi pirabanina masi charaga monu mioi bagi masada tinyet pa layet pa pumnamak kokpiramu nanayasina turei irei challiba adugi damakta tauba hui asi lalabana tincheng biyu laicheng biyu nanay asi chahi chamaga nipal puchiduna matam kuina lai guru gi thaugal tauduna panau singnau taba sangon naikon thanba oihora sanu thaujal pina biramu amuk chanapamdi asigi laiwa kanglol asi sor thabet thabet honba sor chaning chamang samnadaba sadau thongba phanabani nokpok onba laton amada lei machu ahum cheng lei machu angauba ahum cheng mut ama utong amada pannaba kisi yauba ama leipak na saba hui ama hairup tanga pana tanga maira mekru akatsel haibadi dakhina ama yaugani sumangda wai teithoklaga kaubru maikei onduna hairiba potlam singsi tharaga laiwa wahai asi haiduna thadu loiraga makhagi laiwa asi haiduna amuk thadu laiwadi kaubru nangi macha tomba natinja oina tauba hui asi pirabani masi charaga nanayasi phajarage ngasidagi kaubru nangi macha tomba asida tamliba asi charaga chatkro nanai asi matam kuina punchi nungsangdana lai gurugi thagal tauba oihorasanu asi haiduna thadokpa loiraga lai taret ki wahi haiduna lai taret chinglamu aduga makhagi laiwa wahi asi haiduna son duna anabagi lawaida chothabiyu kamthabiyu laiwadi hong atia guru sidabana khongnet narabani nahan phamda hallo nate phamda tero sordi gurugi khoidagi pokpani gurugi yathangni hong brung hong kling swa asi haiduna sonthabiduna taurabadi soidana yaipa tan phangjagani sor thabet thabet honba sor chaning jamang sanada samnada ba sadau thongba nachingba kaya phagani kokani ya ngasigi oinadi aigi video asi matang asi da loisinjarage mayam khwai pumnamakna video asi like share amasung subscribe tawbiyu mayamna aigi video sing hawbadagi loiba phawba skip tawbidabida yegbiyu maramdi
skip tawrabadi akuppa marol kaya chithana thaba lehogani karigumbada mayamna hainingba hangningba khangningba leibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga yamna aruba wafam oirabadi aigi FB da oina message tawbirakpa yagani comment ta ibirakanu aigi FB gi link aigi video gi description da hapchakhrabani asigumba khangwada yamna kanaraba maitai amasung maitai inat liklambu mangdanaba tunggi charol surol phawba leihonanaba haiba pandam thamduna aina mayamgi mafamda thamjabani mathangda ataisu khangwada yamna kanaba mayam ama leiri mathang asum mayam su khangminase sum tanaminase hayum sidaba mapu hong kuru sidaba